une virgule. Un instant furtif sur la virgule du sentiment. Parmi les feuillages effleurés par le vent, au brun et au vert luminescent. Juste une note haut perchée, sans mouvement. C'est un silence, mais c'est un soupir entre larmes et sourires qu'on ne peut retenir. Plein des émotions dont on ne veut sortir. Plein du partage pour toujours se souvenir. Un moment arraché aux ronces de l'oubli et demeuré à jamais dans ce qui nous relie, comme une touche de poil qui laisse sa trace pour que celui dans le besoin la ramasse. Ôter la focale qui brouillait notre vue, s'élever pour voir la planète bleue puis l'univers, s'éloigner de notre peau après la mue, tout en baignant dans cette sérénité, dans ce verre. Peu importe le lieu, puisque c'est l'univers. Peu importe les mots, puisque c'est le silence. Peu importe le mouvement, tant qu'il nous libère. Juste une non-intention, juste la présence. Alors, être l'insecte et entrevoir le divin. Accepter dans l'affect de dénouer nos liens. De la fleur, humer l'arôme qu'on ne sentait plus. Et porté par le vent du large vers les humains, avoir la certitude d'être parmi le tout, parmi les siens, revenus. L'aimant. S'enchaînent les sons, et la guitare bat, cœur régulier. Murmure cette voix comme le nectar d'un pain de miel, coulant dessous la centrifugeuse de la mélopée. Et l'irrémédiable se produit. Pensez pour elle. Pensez pour elle. Mu par un aimant puissant, je parcours les distances qui me séparent d'elle. Dans cette existence où chaque lieu n'est qu'une erreur de direction, où chaque instant est une errance sans raison, et je déraisonne alors de vouloir braver l'interdit, de désirer, à son port entre tous, amarrer mon radeau. Déboussolé par le tourment d'un horizon imprécis, qui nous mènerait bien sûr vers le doux, vers le beau, mais les verbes ne peuvent se conjuguer ainsi à l'infini. Seul le présent peut gouverner en sage matelot. J'ai senti dans ces paroles le besoin d'être ailleurs, dans un songe, dans une bulle hors des rumeurs, et j'ai osé, faiblesse extrême, la vouloir mienne. Je n'ai fait qu'en rêver, mais comment en sortir indemne? Comment en sortir indemne? Il est un mot qui fait la route par tous les temps. À certaines oreilles, il est douceur, à d'autres tourment. On le goûte à toutes les sauces, il est de tous les mets, comblant l'appétit des uns et plaisant aux gourmets. Et bien que ce mot soit tabou pour l'heure, nul autre n'exprime les soupirs de mon cœur. Nul autre n'exprime les soupirs de mon cœur. J'ai dû tendre l'oreille pour entendre ton désarroi, si discret qu'on l'aurait confondu à de la joie.
Ce n'était pas bien sûr le désespoir de quelqu'un broyant du noir. Dans tes cils baissés, pourtant, j'y lisais une autre vérité, une autre histoire. Fuir ces heures qu'on passe à faire les choses qui doivent l'être. Lever, manger, parler, sourire, disparaître pour paraître. J'ai ouï ton profond besoin de revivre, d'exister et de renaître. Alors j'ai pris ma plume d'oie qui caquette et j'ai fait du vent en battant des ailes, d'un humour ironique tout d'abord, puis me dirigeant vers l'essentiel. Cet essentiel qui, fondu dans le décor, singulier, se cache derrière les mots au pluriel. L'amour n'est pas qu'une moitié du chemin à parcourir. À chaque fois, il se déploie en se moquant des distances. Pour lui, tout vaut mieux que taire sa déraison à en périr. Cet oiseau de légèreté, de liberté et d'indépendance s'exprime par-delà toute convenance, sans détour. Il fait usage de ses atours et charme tout alentour. Mais il ne sait pas mentir quand le souffle court. Il élit un être entre tous pour lui faire sa cour. Et quand le temps lui fait défaut pour éclore, il ne craint pas de s'épuiser dans l'effort, de s'envoler vers l'autre, encore et encore, en se moquant du ridicule et du décor, car il se berce d'espoir et d'illusion, pour que la vie lui donne raison. L'aimant est si puissant. Ses yeux, comment pourrais-je les oublier désormais? Rieurs, amoureux ou pleurants, ils furent le reflet de l'eau dans laquelle mon radeau avançait, au milieu des algues et des poissons volants. Au milieu des algues et des poissons volants. Je voudrais tant avoir les mots qui fixeraient pour l'éternité cette impression de douceur et d'abandon partagé. Depuis mon esquif où je me croyais protégé, j'ai plongé sans bouteille d'oxygène, en apnée. En apnée. Cette bouche, faudra-t-il la ranger dans le tiroir des souvenirs qui jalonnent notre vie? Après l'avoir tant embrassée du matin jusqu'au soir, et même dévoré une partie de la nuit, elle souriait à mes mots imbéciles dont j'avais fait un jeu des questions, en éloignant les sujets trop fragiles qui eurent fait cesser notre fusion. Car c'est bien de fusion dont il s'agit. Fusion des corps, fusion des odeurs, fusion des regards, fusion des pleurs, fusion de deux êtres dans l'alchimie. Ses yeux qui ne disaient mot et qui disaient tout, rougis par les mois comme un soleil couchant entouré de nuages. Ses yeux bordés de cils qui, dans l'instant, m'ont rendu fou. D'une folie de douceur qui ne voulait pas tourner la page. Ses yeux où deux étoiles scintillaient doucement, au rythme des larmes et des silences hors du temps. Quatre mains qui ne veulent pas s'éloigner et qui partagent les gants et les doigts entrelacés. Et ta main posée sur mon intimité palpitante. Comment faire pour m'en éloigner? Tu es la raison qui a fait fuir au loin ma démence. Tu es mon radiateur, mais sans toi je suis nu. Tu es la crème de beauté appliquée sur mes rides. Tu es la virgule qui fait ma phrase avoir un sens. Tu es l'instant qui m'a laissé à tes cils suspendus. Tu es mon doux poison, mais sans toi je suis vide. Tu es le puits où je suis allé étancher ma soif intense, sans me douter qu'il possédait cette force immense de m'engloutir pieds et poings liés, me laissant malgré son eau douce un goût salé. Comment une telle chose a-t-elle pu se produire? Nous nous sommes approchés trop près des flammes. Tu aurais dû au premier contact très loin t'enfuir. Et nous ne serions pas à présent dans ce radeau sans rame. Pourquoi m'as-tu laissé jeter mon encre dans ton port? Vois-tu les soupirs qui dès lors font trembler tout mon corps? Et je te sais dans ton antre, ressassant cet amour qui toi aussi t'encombre et te tourmente. Moi, j'ai cessé de jouer à dessiner des contours. Il me reste cette image que j'invente. Et les mots. Pour alléger le poids trop lourd de mes pensées pour toi, lancinante.
lancinante, et les mots, pour alléger le poids trop lourd de mes pensées pour toi, lancinante. J'ai cessé pour un temps cette activité. J'ai laissé le tourbillon épuisant s'évacuer. Reste ce silence auquel je n'étais plus habitué. Cette conscience immuable dans l'immobilité. Au sein d'une ruche aux abeilles inspirées par ce lieu, où l'on cesse d'être révolté. Ma révolte est devenue révolution. Elle s'est d'abord mise à tourner autour d'un noyau, comme un électron. Puis, dans une constante évolution, elle s'est rapprochée de son centre, guérie de ses maux. Oublier ces heures qui ne savaient plus aimer, devant ces plateaux de fleurs à déguster, et parmi ces sourires pour les accompagner. À quoi bon évoquer les combats qui ont cessé de menter? Sous ces pins au vert contrasté dans l'azur, j'entends les oiseaux pépier, j'entends les chiens aboyer, et le vent qui murmure au hamac de se balancer. Je suis le vase, réparé de ces brisures qui ne demandent qu'à se remplir, pour se rapprocher de l'unité, de l'entité. Et si c'est par des larmes versées, ce sont désormais larmes de joie, de plaisir. Dans l'allégresse de cet espace de vie, habitée qu'elle est par tant de vos sourires, la demeure en mon cœur s'est agrandie. J'ai ouvert les portes pour tous les accueillir, et vos regards émus et attendris, et vos caresses qui, chaque jour, s'amplifient. Immobile, j'éprouve, mais ce n'est plus une épreuve. Silencieux, je ressens de mes sens libérés. Je suis la barque, portée par le courant du fleuve. J'ai levé le voile, j'ai jeté les rames. Trouvé mon âme.